Kolega sira, hasoru malu fali ho ha'u, Rio Soares, iha kanál ida-ne'e. Ohin iha vídeo ida-ne'e, ha'u hakarak informasaun uitoan kona-ba saida mak kriatividade. Hatene ka lae alin sira katak kriatividade iha ninia etapa rasik. Entaun, mai ita bá haree hamutuk etapa saida de'it mak iha kriatividade ida-ne'e. Ema ida-idak iha kriatividade ne'ebé halo parte iha ninia personalidade. Husi kriatividade ida-ne'e mak sei mosu buat ida naran obra-prima. Obra-prima ida-ne'e sai hanesan rezultadu ne'ebé mosu husi kriatividade. Maibé alin sira hatene ka lae katak iha kriatividade ne'e iha buat ida naran prosesu kriatividade. Prosesu kriatividade ida-ne'e hanesan buat ida ne'ebé hanesan situasaun ne'ebé mak ideia sira mosu iha prazu ne'ebé mak ita bele dehan prazu naruk, iha kualkér tempu, no repete fila bá fila mai, tanba ita hatene katak prosesu kriatividade ida-ne'e iha buat ida naran error and trial. Entaun, ida-ne'e bele akontese beibeik. Maibé alin sira hatene ka lae katak iha prosesu kriatividade sei iha etapa lima ne'ebé mak sei tuirmai. Entaun, mai ita koñese etapa por etapa hodi hatene prosesu kriatividade. Prosesu kriatividade primeiru maka ita bolu naran preparasaun. Preparasaun ida-ne'e sei halo saida de'it? Preparasaun ida-ne'e hanesan situasaun primeiru ne'ebé maka ida-idak alin sira hamosu informasaun. Informasaun ne'ebé de'it ne'ebé mak ita presiza atu kria obra-prima ida-ne'e alin sira bele tau hamutuk hodi sai hanesan informasaun ida. Por ezemplu, se alin sira gosta buat ida naran kanta, ita-boot sira sai kompozitór. Entaun, presiza rona nafatin ema sira ne'ebé kanta, kantór sira ne'ebé didi'ak, hodi bele tau ideia hamutuk. Ou se alin sira gosta pinta, entaun presiza tuir expo, bá haree expo sira-ne'e, depois oinsá maka bele hamosu ideia ida hodi bele pinta. Oke? Entaun, ida-ne'e hanesan etapa primeiru atu tau hamutuk informasaun sira, atu alin sira bele iha ideia. Entaun, hodi bele iha ideia, alin sira tama iha segunda etapa ne'ebé mak ita bolu naran inkubasaun. Inkubasaun ida-ne'e maka etapa ida ne'ebé maka hamosu informasaun husi etapa primeiru sai ideia. Oke, nakfila ba ideia. Entaun signifika katak etapa primeiru ne'ebé mak etapa informasaun, ba iha etapa segundu ne'ebé ita bolu naran inkubasaun, reforma fali etapa informasaun ida-ne'e sai ideia. Oke, ideia ida-ne'e sei bele iha longu prazu, hodi hanoin saida de'it mak ita-boot sira presiza, alin sira presiza atu halo, atu kria sai obra-prima. Oke, ba iha terseiru etapa ita bolu naran insight ou etapa brillante. Etapa brillante ida-ne'e maka etapa ida ne'ebé maka ita tau hamutuk ideia iha segunda etapa ida-ne'e sai ideia ne'ebé maka kapás, furak. Alin sira tau hamutuk ideia sira ne'ebé mak sente dehan furak, tau hamutuk hanesan folder ida, tau hamutuk hodi hili ida ne'ebé maka sai ideia ne'ebé kapás liu atu sai obra-prima ba alin sira-nian. Oke. Iha etapa terseiru ne'e etapa ne'ebé maka alin sira presiza deside ideia ne'ebé tau hamutuk tiha ona iha folder-folder, iha pasta-pasta ida por ida ne'e sai hanesan ideia ne'ebé mak ita-boot sira sei realiza iha futuru. Oke. Ita tama etapa dahaat, etapa dahaat ne'e ita bolu naran avaliasaun ideias. Avaliasaun ideias ne'e signifika katak ideia ne'ebé mak iha etapa terseiru alin sira hili tiha ona, agora iha etapa ida-ne'e avalia ideia ida ne'ebé maka atu implementa. Avalia ideia ida-ne'e signifika katak, será que ideia ne'ebé alin sira halo ne'e di'ak ona? Iha parte ne'ebé mak presiza hadi'a? Será que ho dalan saida mak ha'u sei hadi'a? Entaun, avaliasaun ideia ida-ne'e sai hanesan etapa ne'ebé importante hodi bele avalia atu nune'e ikus bele implementa ideia ida-ne'e. Oke? I iha etapa ida-ne'e hanesan avaliasaun ba ideia, alin sira bele husu ba ema ne'ebé besik liu, por ezemplu, kolega ne'ebé besik liu, ou família, ou ema sira ne'ebé mak hatene prosesu ba kriatividade ida-ne'e, atu nune'e sira bele fó opiniaun ba alin sira hodi bele trasa ideia ida-ne'e ba oin. I ikus liu mak ita bolu naran etapa elaborasaun. Etapa elaborasaun ne'e etapa ida ne'ebé maka alin sira tenke ser servisu maka'as ona hodi elabora ideia ne'ebé maka iha tiha ona avaliasaun ida-ne'e hodi implementa iha terrenu, implementa ona hodi bele hato'o ninia prima ba kolega. ne'ebé maka haree, kolega sira ne'ebé maka gosta atu apresia ita-nia obra ida-ne'e. Entaun, alin sira, ida-ne'e mak dalan lima ne'ebé maka hamosu buat ida naran prosesu kriatividade. Prosesu kriatividade hanesan ohin maun dehan tiha ona katak importante tebes iha kada obra-prima ne'ebé ita sei kria. Hanesan maun bele repete fali katak iha prosesu kriatividade ne'e iha lima, primeiru maka preparasaun ideia, husi informasaun, segundu maka inkubasaun, informasaun ne'e nakfilak ba ideia. Terseiru maka insight ou etapa brillante, ida-ne'e signifika katak ideia sira ne'ebé maka kapás atu tau hamutuk. Hafoin kuartu maka avaliasaun ideia, signifika katak ideia ne'ebé tau hamutuk ona avalia ida ne'ebé mak di'ak liu, será que ne'e di'ak ona ou presiza buat ruma atu hadi'a. I ikus liu maka elaborasaun maka implementasaun. Labele haluha katak informasaun sira-ne'e importante hodi hamosu obra ne'ebé ita hakarak halo, obra-prima ida ne'ebé mak ita hakarak kria iha ita-nia ideia ne'ebé sei mosu. Entaun, alin sira, ida-ne'e mak hanesan informasaun, ida-ne'e la'ós buat ne'ebé mak alin sira tenke tuir, maibé karik presiza tebes hodi fó mosu ideia ruma. Entaun, ida-ne'e sai dalan ne'ebé mak di'ak liu. Oke, entaun, ba alin sira ninia tempu, agradese tebes, i labele haluha atu like, share no comment vídeo ne'e tanba ha'u sei fahe nafatin informasaun ida ne'ebé mak informativa, edukativa, efisiente ho efetivu atu nune'e hadi'a ita-nia relasaun, prosesu aprende buat hotu-hotu ne'ebé mak di'ak ba ita-nia futuru. Oke, obrigadu barak ba kolega sira, alin sira ninia tempu i agradese tebes, ita hasoru malu fali iha vídeo.